15, chang 11 apat 20 chan. A thupi: Jerusalem ah khawmpi. Chang 11. Zia sâng ah chun, eihaw le Lalpa Jesu hepina ziak ah hukdam i hiu ti ginchat dungzui un, amau le zia gual tho chu hi ngal ding ahiu, a hun ti tau. Chang 12. Mipi kikhawmte chu a ti tau a, Barnaba le Paul chun amau mang a Pathian in Gentilete lak ah thilmak leh teltena mang a na sep danteu chu a hun gen tau a, tichun, lunggul tak in a ngaitha tau hi. Chang 13. A gen zaw phat un, Jakob in thu a hun gen a, Suapite haw, ka thugen hi pha tak in a la ngai diam un. Chang 14. Gentilte lak ah ama min gingcha dingte a hung um theina ding ah Pathian in a doisakna thu Simeon in a la gen ta'n. Chang 15. Zia thu chu a dik ngei hi ti hetna dingin jawlneite thu ah chun. Chang 16. Zia zaw tak chule hung kit ding ka tin, David biakbûk kha hung lem thak kit ding ka hi, a siasa chu tung ding siam thak ing ka tin, tung ding kit ding ka hi. Chang 17. Midang zosia'n le Lalpa chu hung hawl intiu in, ka min a ei ko Gentilte zosia'n le ei hun hawl theina ding un, zia thilte bawlpa Lalpa chun. Chang 18. Zia zosia chu khawvel siam lim ah kipat Pathian in a la hetsak ahi tai, ti'n a la gen hi. Chang 19. Ziaziakchun, zia gual in ka ngaitua hi, Gentilte lak ah Pathian lam a la nga haw chu subuai puai tiu in. Chang 20. Milim hona thil thianglo nêkte, jawn thanhuaite, sa mêklup leh thisan nêk haw hi haisan dingin a kiang un kizik zaw hen. Nasepte bung 15.